Croeso I Dreu'r Cynulliad. Mae'n amser bleidleisio yma, a mae pawb yn gofyn oes ganddynt y hawl I bleidleisio. Ydych chi wedi cyfrestru I bleidleisio? Dyma Fred. Nid yn siŵr os yw e wedi cyfrestru I bleidleisio, felly mae'n mynd I ofyn i'r cyngor lleol. Fel Fred, gallwch ddod o hyd I bwy a dylech cysylltu drwy deipio'ch co-post ar wefan y Comisiwn Etholiadol. Nid oedd Fred wedi cyfrestru, felly anfonodd y cyngor ffurflen gais iddo trwy'r post. Gallwch hefyd lawrlwytho'r ffurflen o wefan y Comisiwn Etholiadol. Y cyfan sydd angen i'ch wneud yw llenwi'r ffurflen a'i hanfon yn ôl i'ch swyddfa etholiad leol, fel y mae Fred yn ei wneud. Yna, y cyfan sydd ei wneud yw penderfynu dros bwy I bleidleisio. Eleni, gaeth Pobl Cymru 3 chyfle I bleidleisio. Am ragor o wybodaeth, ewch I pleidleisiwch 2011.org.